TV, na nayo kwata nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũthingĩlĩĩla ũtongoi wa President Ruto nĩ mũthũku, ayenda mũika kwosa kura kũvĩndũa ũtongoi. Ruto kũvũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti, aiweta mendee na kwasya Akenya. Ndalili sya mũaanĩko ngalĩkonĩ ya ũlei kũkũsĩĩwa ĩtina wa Matiang'i kwoneka te ũthokw'a mbũmbanonĩ nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Na alimũ maitanĩa mũthenya woo ũmũnthĩ nĩmenda kũtw'ĩĩkwa nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩyĩkala na ũlũmu nginya 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũtũtavye kana nũkwona ngalĩko ya ũlei ĩyĩkala na ũlũmu nginya 2027. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto, aiweta kana nĩkũnyamasya mũika na kũvikĩĩa kũaa angĩ, aithingĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩyũmbanĩtye kũmwĩnũkya ũnyuvaninĩ wa 2027, ayenda mũika kwosa kula kwa wingĩ nĩ kana kũtetheesya ngalĩko ya ũlei kwĩnũkya President William Ruto. Joseph Kĩtheka no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Harambee! Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya wathi kĩsionĩ kya Embakasi kaũndĩnĩ ya Ilovi, Kalonzo nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnyamasya amũika kwĩsĩla kũmateka nyala na ĩngĩ kwĩthĩwa me oae, aiweta kana nĩmaendee kwĩyũmbany'a kwĩnũkya silikalĩ ya President William Ruto. Huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza nchi na kudhibiti nchi, wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washindwe wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Kalonzo eweta kana mayĩsa kũsyoka ĩtina nthĩnĩ wa nzikaĩo syoo sya kũvetanga ũtongoi ũũ na kũete ũtongoi ũngĩ mũseo vaa Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtuma makambuni maingĩ mavingwa na amũika kwĩthĩwa mate mawĩanĩ. Vijana hawana kazi kwa sababu viwanda vingi vimefungwa na watu kuhamia biashara zao kupeleka Tanzania, wengine wanapeleka Uganda na kwingineko, na watoto kulala hoi, kwa sababu wao kazi yao ni kukusanya pesa, alafu wanawaita Ikulu. Ikulu sio mahali ya kufanyia empowerment sampuli hii ya Ruto na kina Kindiki wake. Ikulu ni mahali kuhakikisha watoto wanapata ajira, kila mtu ajinunulie mkate wake, apelekee wazazi angalau kitu na kulala kwa heshima, na sio kuwa nchi ya waombaji, kwamba unaenda Ikulu ukaombe. Katiba inakataa mambo hayo. Kalonzo nĩwendaa ayumbe ma ũlei kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatwa mbau nĩ ene nthĩ nĩ kana nzikaĩo syoo isyae matunda. Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term. Na ndio sasa harambee, kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na hawana hata aibu. Hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Ĩseso yĩla yĩendee ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula, Kalonzo nĩwathuthya amũika maendee kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kenda methĩwe na wasya ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately? This is revolution time in Kenya. This is revolution time in our creative industry. This is a revolution time in our democracy. Kenya cannot afford to be kept behind the rest of the African continent, which are looking forward to a future where we can industrialize this country in real time. Joseph Ithenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti aiweta ta ikwete ũteti wa kwasya Akenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Meru, Ruto nĩwenda mũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũkũna kura na kwĩvathana na ateti ala mambĩĩisye siasa kwĩ tene. Ayenda atongoi kũkwatya wĩa wa kũthũkũma mwene nthĩ, aiweta Akenya makasilĩla atongoi ũsakũaninĩ kwĩanana na ũthũkũmi woo. Caleb Kyalo na maũvoo. Mawĩa maku nĩmo makaũtetea, nĩ ũneeni wake President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa Independent Pentecostal Church of Africa kũya Igembe Central nĩ kaunti ya Meru. Ruto nĩwathingĩla kana twĩ tene kũtwaĩĩsya ũteti na ve vata kwamba ũthũkũma mwene nthĩ na ainengwa ũthei wa kũsakũa ndongoi ĩla ũkwenda ĩvinda yavika kwĩanana na ũndũ ũthũkũmĩtwe. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati, 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kuenda mahali popote? Nĩwonekana kũvũa ngalĩko ya ũlei kwa kwasya kana maina agenda ona yĩva ya maendeeo, na kwenda mũika ũyosa kula wĩvathane na ndongoi ila ikwetye yĩ siasa ũtukũ na mũthenya. Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu, muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. O ta ũu nĩwaasya kana kũkosekana kwa ndongoi syĩ na ndoto nzeo kwa nthĩ ĩno nĩkw'o kũmĩtũngĩte na ĩtina kĩmaendeeo. Tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati, sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya. Ndongoi sya Meru, evo Gavana Mutuma na mũyumbe Mpuru Aburi, nĩmakũnĩa ndeve President na kũmwatha kũmũkwata mbau mwaka wa 2027. Hata sisi, Your Excellency, when you be need, and I know the need that you'll have in 2027 and beginning today, ni need ya support, political support. Tutakupea kura hapa Meru, tunasema rais wetu ni tu. Ile kazi imefanya Tigania East ya barabara Mikindori Kunati Katithine Road inaendelea. Market ya Mikindori inaendelea. Affordable houses zinaenda kuanza. KMTC ya Muthara inaenda kuanza. Mimi nasema two term kwa sababu ya kazi ile ambayo umefanyia watu wa Meru community. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũlũmu wa ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition oyu wĩ kĩthiminĩ ĩtina wa mawonany'o ma tene ma mũtilĩkangano wa ndũũ ya ateti ma ũlei kwambĩĩa kwĩyumĩlya ũtheinĩ syumwa ilĩ kuma ũmwe woo Doctor Fred Matiang'i eekonia na ĩkomano ya Jubilee yu ndethĩĩtwe aithokw'a mbũmbanonĩ sya ũlei, ndambũkanĩ syoo syĩ kĩvathũkany'o sya ũteti na ngimano sya kĩtaanĩ nĩsyambĩĩe ũkũsĩĩwa. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Harambee! Kwa ĩvinda yu ũlei nthĩnĩ wa United Opposition wĩthĩĩtwe ũyĩkũna kĩthũi nũkwatene na vaina mwanya ona ũmwe wa mwanĩko ĩla me syathĩnĩ kĩvathũkany'o syoo sya kĩũteti. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Na kyumwa kĩmwe ĩtina wa kyama kya Jubilee kũtwaĩĩsya ũmbano woo wa amemba ma NDC, na ũmwe wa ateti nthĩnĩ wa United Opposition, Daktari Fred Matiang'i, kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, yu nzukũ sya ngimano na mũtilĩkangano ũleinĩ nĩsyambĩĩie kwĩyumĩlya katĩkatĩ wa Matiang'i na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla kwa savalĩ kauta wĩthĩĩtwe ũilũmĩlĩĩlya mwanya wa Jubilee ũleinĩ wĩ na ĩvango ĩvuku. Mbee kya kũmakya nĩ kana ateti onthe ma United Opposition mayaavika ĩkomanonĩ yĩĩ ya Jubilee, ateo vandũ vake masakũie kũkwatĩanĩa kyathĩnĩ kĩngĩ o ta kĩĩ na mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, you know, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have difference of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's where we are Kenya. That's where we are in this wonderful country. We are blessed to be here. You know, we have this country where a multiplicity of political perspectives exist. And from time to time, we will have differences of opinions, then arguments, then we will sit round the table and call each other together, speak to each other as brothers and sisters, resolve them, and identify the development challenges we have to face and do for our people. Makomanonĩ ma ũteti wa ũlei ma oyu mĩtũkĩ mathĩthĩtwe maikũnya Matiang'i nthĩnĩ, atongoi aa ma ũlei methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya nĩmayene nesa ĩvango ya President Ruto kũtata kũaany'a ũlei oyu na mbee wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, ateo maimũnenga mwanya ũũ ona vanini. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions for the interests of Kenyans. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani? Kwa syĩko syĩ wandanĩ, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩithooa ateti kĩvathũkany'o ma syama sya ũlei no kana maikekũnye na kula ii nini syũkĩte. Kwa ngelekany'o, kyama kya DCP oyu nĩkyaĩtye okiti elĩ makyo mokonĩ ma UDA, ĩtina wa silikalĩ kũmevaasya mevetangane na ũteti wa ũlei. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. And we said it's okay. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ũteti wa kũmwĩvaasya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, no kana alike ĩtalũnĩ ya broad-based no ũendee. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki atongoesye mwalĩ ũũ nũwetie silikalĩ nĩyendeesye nzĩa syonthe itonyekana kũĩkĩĩthya Kalonzo nĩwalika silikalĩnĩ na kũkwatĩanĩa na President Ruto oyu na nginya ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka.